Сука, блядь! Уже все включено и лавка стоит, блядь, где нахуй? Бро, инспектор Арчундия. Сука, блядь. Полайнас, mi asado se arruinó. Pero qué tal si comprara comida hecha y dijera que yo la preparé. Eres un diablillo, Simur. Наркотики класс, я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотикал. Наркотик не класс, я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотикал. Наркотик. Estaba estirando las pantorrillas en la ventana. Ejercicios isométricos, ¿quiere intentarlo? ¡Zacapaguas! Bien, inspector, ¿listo para unas deliciosas hamburguesas? ¡Спараненный! ¡Тип! ¡Сдохни, фраер! ¡Москва! ¡Прекращение! ¡А не то, что она упала, ты начинаешь дрочилка! Понял, бля! ¡Только, блядь, она легла! ¡Видаль, нахуй! ¡Oh, no, no! Son hamburguesas Skinner. Una vieja receta familiar. ¡Челки он, блядь, снят, нахуй! ¡Только, блядь, она легла, блядь! ¡Видаль, нахуй, бросил уже там, блядь! ¿Sabe? Una cosa que debo... Discúlpeme un momento. ¡Droña! ¡Suca, bleh! ¡Oh! Bueno, fue muy agradable. Maravilloso. Estoy exhausto. ¡Por 19 лет не могут ir! ¡Только дана! ¡Ya no легла, bleh! ¿La Boreal? ¡Да! ¡Там! ¡Скорость, bleh! ¡А тут долбоёт! ¡А тут дол... ¡Одно колёс! ¡Раз с доворотом, bleh! ¡А не то, что она упала, ты начинаешь дрочить! ¿Sí? Блять, не могут есть. No. ¡Simur! ¡Se está quemando la casa! No, mamá, son las luces del norte. Блять, ездит, сука, блять. Ты на максимальной скорости. Скорость, блять!